Again, I'm the last one of the day. I hope I'm going to make it as short as possible. And I think to save time, I'm going to translate from time to time so that we don't have to spend time at the end. According to pseudo definition, ACP is a process that support adult at any age or stage of health to understand and share their personal values, life goals, and preferences regarding future medical care. So this is the definition of ACP. So ACP aim to help the person to think ahead, uh, what matter to them, and if they have serious illness, what kind of medication that they want. So ACP is not a euthanasia and not assisted dying or try to help resource allocation. So our role of as a healthcare professional in ACP is to guide the person to explore if or explore their wish and then document their wishes, values and preference. So ACP เป็นขั้นตอนที่ช่วยให้คนคนหนึ่งได้มีโอกาสคิดวางแผนสิ่งที่เขาต้องการสำหรับอนาคตกรณีที่เขาเกิดเจ็บป่วยร้ายแรงเขาต้องการการดูแลแบบไหนนะการมองเห็นคุณค่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะเป็นในฐานะที่เราเป็นบุคลากรเราก็จะช่วยคนไข้ในการวางแผนดูแลล่วงหน้านะคะ So advanced care planning discussion may result in ACP. So it's the articulation of a person wishes, value, and preference relevant to their current and future health care. And at the same time, when we do ACP with the patient, we usually have an AD, advanced directive. So advanced directive is a written or oral directive in which a person make a choice about possible future healthcare procedure, and at the same time, appointing an enduring power of attorney will as a result of ACP. So we have talked about culture consideration. In the Western country, I mean, autonomy is most important. So most people decide what they want to do by themselves. But in, Asian country, we are family center. So if you're going to decide anything, we think of what we want and also what our family want, and sometimes what our neighbors want. So it's quite different. And also we have conspiracy of silence, and family is the key decision maker, and it's taboo to talk about that. So ความแตกต่างนะคะระหว่าง culture นะคะในโลกตะวันตกเจ้าตัวเป็นคนคิดเองแต่โลกตะวันออกอย่างพวกเราชาวเอเชียครอบครัวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็บางครั้งเราก็มักจะปกปิดไม่ให้คนไข้รู้ว่าตัวเขาเป็นโรคอะไรนะ So this is the article review article about ACP in Asia. It's a systematic review. So they found that Asian healthcare professionals address the essential role of family in ACP. And they're very engaged with the patient in ACP communication because they fear of conflicts with the family. And also, I think they fear of legal consequence. And also, most of the healthcare professional haven't been trained in communicating ACP, so they lack of knowledge and a skill to perform ACP. And also in country where they don't have standard system for ACP,
it will be difficult because nobody recognizes about ACP. So in this study, they found that a healthcare professional usually has low engagement and late initiation of ACP อันนี้ก็เป็นการศึกษาที่เขาไปดูเรื่องของ ACP ใน healthcare professional ก็พบว่าทางการแพทย์เรามักจะขาดทักษะกับองค์ความรู้ รวมถึงถ้าประเทศนั้นเขาไม่มีเรื่องของกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง ACP มันก็อาจจะทำให้เขาทำลำบากของการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความตายการวางแผนแล้วก็กลัวว่าอาจจะถูกครอบครัวฟ้องร้องนะคะ so ACP promote autonomy quality of life and also good day so this is important and the major values of ACP and shared decision making is an important element of ACP so it helps the person to reflect and prepare their goal of care which will influence on their quality of life and good day. Now, mostly in palliative consultation, ACP is our normal procedure. So you can see from this study that a patient who has a palliative consultation, they have more ACP than without consultation. So this is the paper from Thailand. 88% of the patients who consult palliative have an ACP, while without consultation, only just 11%. Now, I'm going to show you about the difference of ACP and the Advance Directive. So ACP is the document's outcome of advanced care planning discussion to inform care provision of a person's preferences for future health care and prefer health outcome should they become seriously ill in the future and are unable to make decisions and or communicated their wish to others. So it's composed of initiation of discussion and they clarify their preference and the future health care that they want in case that there is serious illness. And if possible, document their wish, may be verbal or written. And at the same time, mostly when we conduct ACP, we usually have an advance directive as well. So advance directive is the part in ACP. So advance directive is the written advance care plan signed by the patient who make a decision, who has a decision capacity. He consent to or refuse to specific medical treatment, mostly life support, and for a specific condition, mostly end of life care. So นี่คือความแตกต่างนะคะระหว่าง ACP กับ AD Advance Directive ACP เนี่ยมันกว้างกว่ามันเป็นความต้องการของคนคนนั้นถ้าเขาเกิดเจ็บป่วยเขาต้องการให้ดูแลสุขภาพแบบไหนไม่จำเป็นต้องป่วยในระยะท้าย serious illness อะไรก็ได้นะและอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการพยุงชีพก็ได้หรือเกี่ยวก็ได้นะแต่ถ้าเป็น advance directive นะคะมันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการและมักจะเป็นเกี่ยวกับการรักษาที่จะใช้เครื่องพยุงชีพหรือไม่ใช้เครื่องพยุงชีพและในสถานการณ์วาระสุดท้ายของชีวิตนะจะเห็นความแตกต่างนะ Advance Directive วาระสุดท้ายของชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเครื่องพยุงชีพ Advance Care Plan แผนการดูแลขอบเขตการรักษาสิ่งที่เขาต้องการอะไรต่างๆเพื่อจะเห็นว่า Advance Care Plan เนี่ยมันกว้างกว่านะ this is the limitation of AD so the take up rate is very low and mostly is concerned about terminal illness and concerned about refusal of life-sustaining treatment. So while ACP, it defines goal and preference for future medical treatment, health outcome preferred by that person, and more acceptable for the healthcare team, and the take-up rate is higher. ความแตกต่างนะคะ Advance Directive เนี่ยจะต้องเซ็นแล้วมันจะต้องเป็นวาระสุดท้ายนะบางทีหมอเขาไม่แน่ใจหรอกนี่วาระสุดท้ายหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็น Advance Care Plan
นะอาจจะเป็นการพูดคุยก็ได้ไม่จำเป็นต้องทรายนะคะแล้วก็เป็นพูดถึงความพูดถึงเป้าหมายกับความที่เขาต้องการสำหรับการรักษาแล้วก็เป็นที่ยอมรับของ healthcare professional กับประชาชนมากกว่าแล้วเราก็พบว่า advanced care plan เนี่ยเรทของการทำมักจะสูงกว่า advanced directive นะ I'm going to show you about the the situation of ACP. So this is a case of a 55 years old woman who lives with her husband and has been diagnosed with metastatic bowel cancer. She was extremely upset and was in shock. So her ACP, when the doctor discussed ACP with her, she stated that she wants every medical treatment and intervention available so that she can live as long as possible. So this is her wish at that time. So she has been on chemotherapy later on for 6 months. So her functional status declined after each chemotherapy. And there was a progression of disease. Now she said to the doctor that she wants to change her ACP. And her goal of care was comfort care. So this is to show that ACP may changes with time and also changes with the patient's functional status when they and also maybe changes after they experience the treatment. I think that you don't want that. อันนี้ก็เป็นเคสที่แสดงให้ดูนะว่า ACP เปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลาตามสมรรถนะของคนไข้กับประสบการณ์ที่คนไข้ได้รับจากการรักษาอย่างเป็นคนไข้คนนี้อายุ55 ปีนะคะอยู่กับสามี2 คนหมอวินิจฉัยว่าเป็นแคนเซอร์นะก็รักษาเต็มที่นะบอกกับหมอว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาต้องการให้หมอรักษาเขาอย่างเต็มที่เขาต้องการมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่หลังจากการรักษาผ่านไป6 เดือนผ่านเคมีเทอราปีหลายคอร์สก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้นะแล้ว functional status เขาก็ decline ลงโรคของเขาก็คุมไม่อยู่นะเพราะฉะนั้น ACP ของเขาก็เปลี่ยนเป็นเขาต้องการ comfort care นะไม่ต้องการการรักษาแบบเต็มที่เหมือนที่เคยคิดเอาไว้นะnow we see another patient, a frail elderly. So Mr. B, 85 years old, type 2 DM, CKD stage 4. He is homebounded. He can perform ADL. He never had an ACP discussion before. So he developed sepsis from UTI and he was admitted to the hospital, spent 3 weeks in the hospital and complicated with hospital-acquired pneumonia. Then he got septic shock and respiratory failure. So what do you think? I mean, the doctor will talk with the patient and the family. Mostly the doctor will ask that, oh, your father is getting worse and now he's in respiratory failure and require mechanical ventilation and admitted to the ICU. What do you want? Do you want me to do that? I would say that most of the family will say that, please, doctor, I want everything be done. So then he was transferred to the ICU and he got worse, but after that he get better. I mean, he received intubation and has been put on mechanical ventilator, and later he required dialysis from AKI on top of his CKD. But anyway, the doctor could extubate him, but he's now bedbound and no cognitive. So he was admitted to the nursing home and was admitted later, a month later, and he died in the mechanical ventilator. So this is the typical what we see in the frail elderly. So as a healthcare professional, we need to give exact information, the option that appropriate for the patient. It's not mean that if we have anything, we could offer everything that they want. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของผู้สูงอายุที่เปราะบางนะเป็น UTI นะไม่เคยทำ ACP แล้วก็รักษาอยู่ในโรงพยาบาล3 เดือนติดเชื้อซ้ำซ้อนในที่สุดหายใจล้มเหลวแล้วคนไข้ก็เป็น CKD อยู่แล้วก็ไตวายก็ถูกแอดมิดเข้า ICU ล้างไตใส่เครื่องช่วยหายใจ
นะอันนี้เป็นซีนาริโอที่เราเห็นอยู่ประจำปรากฏว่าคนไข้โชคดีรอดออกมาได้แต่รอดออกมาได้คนไข้ติดเตียงไม่มีการรับรู้ต้องไปนอน nursing home แล้วก็กลับมาแอดมิดใหม่ด้วย respiratory failure แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะ I think ซีนาริโอเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราเห็นกันอยู่เป็นประจำนะ Okay, I'm going to show the difference of advanced directive and advanced care planning. So, Mr. C, 72 years old, is an active adult and has an active life, enjoy activities with friends. I mean, he's still very strong. He did an advanced directive 2 years ago, stated that at the end of life, he does not want any life support treatment. So this patient has an advanced directive. At the end of life, he don't want life support. So later he developed a sudden conscious change. He was intubated at the emergency department. CT showed he has severe stroke. And at day 10, he could not wean from ventilator. He awake but not aware. The doctor informed the family that he will need a long-term care and recommended tracheostomy. So if you are that person, do you want a tracheostomy? But his advance directive state that at the end of life, you don't want life support. But if he could stay for many months or one more year, then it's not the end of life. So his advance directive is not come into effect. So the family decided to do tracheostomy and prepare the care at the nursing home. He was discharged to the nursing home and he got several admissions with chest infection and later died with respiratory failure in the hospital. So in the same situation, Mr. D, same age, same health status, he did an ACP, stated that his values, that his family is the most important for him. And he does not want to put a burden on his family. He does not want the doctor to aggressively treat him if the expected outcome is poor, and that he will be in a totally dependent state. Or if he loses his cognitive function and does not recognize his family, he don't want life support. So he also did an advance directive and appointed his eldest son to be his proxy. His eldest son was with him while he discussed his ACP with the healthcare team. So in that case, he's not at the end of life, but I mean the health outcome was very poor and not in the values of this patient. So what happened after, consider his ACP, he was extubated, provided comfort care, and allow natural death. ให้เห็นกรณีสองตัวอย่างนี้นะคะอายุเหมือนกันคนหนึ่งทำ advance directive วาระสุดท้ายของชีวิตไม่ต้องการพยุงชีพอีกคนทำ ACP ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วถ้าฉันต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นที่พึ่งพิงของครอบครัวหรือไม่มี cognitive ไม่มีการรับรู้คุณหมอไม่ต้องทำอะไรเยอะดูแลให้สุขสบายนะเพราะเคสแรกเนี่ยคุณหมอก็ต้องไปต่อเพราะมันยังไม่ใช่วาระสุดท้ายของชีวิตเนาะคนไข้ในที่สุดรอดชีวิตแต่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานแล้วก็ตายในที่สุดในขณะที่คนหลังเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ต้องการภาวะพึ่งพิงหรืออยู่ในสภาวะที่ไม่มีการรับรู้คนไข้ได้รับการถอดท่อดูแลให้สุขสบายและจากไปอย่างสงบตามธรรมชาติของตัวโรคนะคะ Okay, this is the ACP, Thai ACP. We have a Thai advanced directive, I think nearly 17 years already, but it was not so popular. Very few patients done an ACP. So at first Thai ACP only contained refusal of life treatment support at the end of life. But now we start the ACP form. You see in the ACP form, Thai ACP form, we have the patient's values and preferences, the unacceptable health outcome, his goal of care,
And also we include the advance directive and proxy appointment in the patient's ACP เนาะสมัยก่อนประเทศไทยเรามีกฎหมายทำ advance directive แต่ปรากฏว่าไม่มีคนยอมทำแต่หลังจากนั้นเราเริ่มมารณรงค์เรื่องของ ACP นะซึ่งมีความต้องการความชอบของคนไข้เขาผลลัพธ์การรักษาแบบไหนเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการเป้าหมายการดูแลของเขาคืออะไรปรากฏว่า ACP เนี่ยได้รับการยอมรับจากทั้งทางสังคมและบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้นเนาะso we should implement ACP communication in all settings like in community so the trigger to do ACP is the supplies question and we should involve the family care team, the primary care doctor or primary care nurse to perform ACP communication. Also, ACP in acute hospital. In acute hospital, you can see that, we have many special clinics, COPD, CKD, cardio clinic, neuro clinic, something like that. So also this chronic disease also need ACP because at the end, they come to a state of organ failure, then they need ACP anyway. Also in the nursing home and long-term care, they suggest that every people who are put in the nursing home or in long-term care program need to have an ACP. Now, ACP is the process of two-way communication. So we seek our patient participation and help them to explore and compare treatment options. And we explore their values and preference and reach the decision making with the patient and evaluate the patient decision. So we can see that our healthcare professional, our role is to help the patient know about the prognosis, about the option of care, the pro and con of each options. This is our healthcare professional role. การทำ ACP มันเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะคะชักจูงทำเราต้องให้ข้อมูลของเขาเกี่ยวกับตัวโรค prognosis เป็นยังไง option การรักษามีแบบไหนแล้วก็ช่วยเขาคิดว่าสิ่งที่เขาต้องการอะไรที่มันสำคัญสำหรับเขาขอบเขตการรักษาจะเป็นระดับไหนแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกแนวทางการรักษา so I think in case of this is important when the patient has complicated disease or chronic disease they need more information เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็น non cancer เนี่ยเขาอาจจะต้องการข้อมูลที่มากกว่านั้นโรคนี้มันเป็นยังไง option แต่ละอันเป็นยังไงนะคะ so for share decision making and ACP in non cancer is quite complicated and especially if presented in an emergency state. Prognostication sometimes is difficult to predict, but like cancer, when you got advanced cancer, we know what will happen. So many options of treatment, sometimes it requires life-sustaining treatment, and we don't know the benefit and risk. Sometimes it's uncertain. It may be make the patient better, or maybe cause more suffering. And for non-cancer patients, they don't have access to palliative care when compared to the cancer patient. So mostly they don't have ACP. So I'm going to talk about ACP in cardiology. In cardiac disease, it's more complicated than other kind of disease because, this is the trajectory of the disease of the cardiac patient. Sometimes they could drop dead, unexpected death from cardiac arrest at any time. This is the nature of cardiac patient. And also at the end, at the decline state, some procedure might reverse their function to be better. Like the patient have a cardiac arrhythmia, they have uncontrolled congestive heart failure. After they has been put on a device or pacemaker,
It might help their heart function, and their function are much better. So that's why you could consider that. I mean, in our service, very few cardiac patient has been consulted to palliative care, because I think that the cardiology think that they still have something to do to make the patient better. And at the same time, this patient could drop dead from cardiac arrest at any time. Now, I'm going to let you understand about the CPR. So CPR composed of chest compression and rescue breath. This is the American Heart Association definition. And also CPR also include electric shocks, ventilation, chest compression, and high voltage. This is the UK and USA. Also, we know the DNR. DNR is do not resuscitate, do not resuscitation. And in UK, they use the word do not attempt CPR. So CPR mostly organized in the in the past. I mean, when first they performed CPR, it was performed in the operating theater as a standalone treatment for reversible circulatory collapse during the anesthesia, and combination with cardiac defibrillation for any arrhythmic cardiac arrest. ส่วนประวัติของ CPR มันแรกเริ่มคือเขาทำในคนไข้ที่มาดมยาสลบ แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนมีอะริทเมีย หัวใจเต้นผิดจังหวะเขาก็ถึงมี CPR เพื่อที่จะช่วยให้คนไข้กลับมานะเพราะฉะนั้น result มันค่อนข้างจะดีเนาะso why is in hospital cardiac arrest different? CPR in hospital is not reversible, maybe because of the cardiac arrest has occurred despite optimal treatment. So if the patient already has optimal treatment, CPR might not work very well. So you can see cardiac patient survival around after CPR is around 40%, while non-cardiac patients survive only around 10%. So CPR is a bridging time, a time that you rescue the patient until more treatment come or specialists come for that treatment. But if CPR, I mean, there is no more treatment, or the treatment has already been done, then CPR is not useful. นะคะเป็นอันนี้ก็ให้เห็นนะว่า CPR เนี่ยนะมันจะ success หรือไม่ success ขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุคืออะไรนะอย่าง cardiac arrhythmia เนี่ยมันแก้กลับมาได้นะเพื่อนเขาบอกว่า survival ของ cardiac ของคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจพบสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ใช่ non cardiac และ CPR เนี่ยมันเป็นตัวซื้อเวลาสำหรับ treatment ที่จะตามมานะหรือว่า specialist ที่จะเข้ามาช่วยในการดูแลแต่ถ้าสมมติ treatment นั้นมันได้ทำถึงที่สุดแล้วอ่ะไอ้ CPR นี่มันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมฮะมันไม่ได้ช่วยคนไข้อีกต่อไปนะหรือในคนไข้ที่เรารู้แล้วว่าเขากำลังอยู่ใน dying process ไม่เกิดประโยชน์นะคะทีนี้เราจะพิจารณาโทษนะwe need to consider the step that the approach to help clinicians understand the value and limitation of CPR. So there are 3 steps. The first step is that is the patient at risk of deterioration during this admission? So if unlikely, I mean the patient is okay, unlikely to have a deterioration in this treatment, in this admission. So the arrest may be reversible. So attempt CPR will be a default. But also we need to consider the risk factor of the patient, like the age. If more than 60, or the patient have multiple comorbidities, or they have organ dysfunction, or this admission isn't unplanned to the emergency department, then we need to consider very well. So if the patient is
we don't think that the patient will deteriorate in this admission. Okay, CPR will be a default, right? เพราะฉะนั้นสเต็ปของการที่จะดูว่าเราควรจะมี CPR ในคนไข้คนนี้ไหมอันที่หนึ่งก่อนดูว่าคนไข้คนนี้ admission ครั้งเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุแทรกซ้อนหรือเสื่อมถอยลงหรือเปล่าถ้าไม่มีนะคะเราก็มักจะต้องมี CPR อยู่ในโปรโตคอลที่จะต้องทำแต่ขณะเดียวกันอย่าลืมดูแฟกเตอร์อย่างอื่นที่อาจจะทำให้คนไข้แย่ลงคนแก่โคมอร์บิดเยอะๆมี organ dysfunction อยู่ก่อนหรือ admission เที่ยวเนี้ยมาแบบฉุกเฉินนะคะ Okay, if CPR if the patient we don't think that they will deteriorate, right? Then we go to this scheme. Would CPR be effective in maintaining adequate organ perfusion while return of spontaneous circulation is being sought? Now, the step 2, as I mentioned, would CPR be effective to maintain organ perfusion during attempt and reverse cause of the cardiac arrest? So if we need to consider very many situations, like we consider about the patient's factor. Is there any organ dysfunction? Or if the patient has frailty or if he is active or metastatic cancer? So if the patient has this condition, I mean, arrest mostly will not easily reversible. So DNR, I mean, should not be impressed. So do not attempt CPR and also encourage ACP. So, and also to consider it mechanical of deterioration, can we reverse it? Like if the arrest is very difficult to reversible, for example, like they have aortic stenosis causing mechanical heart obstruction, or the patient has advanced disease or has organ failure. It's difficult to reverse. Then we should set the goal and priority of care and reframe treatment and do ACP. ก็อันนี้นะคะก็เดี๋ยวภาษาอังกฤษต่อ or if we consider the whether care already optimized, if the care has already been optimized and there is no more other treatment, then we need to consider very, carefully, are we going to perform DNR or not? โอเคอันนี้ก็อย่างนี้นะคะถ้าสมมติเรา expect ว่าคนไข้คนนี้เข้าโรงพยาบาลโอกาสที่เขาจะแย่ลงไม่มีได้สูงเราก็มาดูแต่ละอันนะอันที่หนึ่งเขามีโรคอะไรที่ร้ายแรงไหมเช่นเป็น advanced cancer frailty แก่งอมเปราะบางก็บอกกลุ่มนี้ถ้า arrest แล้วโอกาสที่จะกลับคืนมาดีน้อยมากอันนี้ควรจะต้องไม่ CPR ไม่ควรจะใช้นะคะหรือถ้าคนไข้อย่างอื่นถ้าเรา consider อย่างอื่นแล้วว่าเขาสิ่งที่ทำให้เขา arrest เนี่ยเราจะไปแก้ไขเขาได้ไหมนะเขาบอกอันที่แก้ไขยากอย่างเช่นมีโรค heart อะไรที่แก้ไขไม่ได้เป็น obstruction นะคะหรือเรื่องของ advanced disease หรือคนไข้มี organ failure อันนี้ก็ต้องพิจารณาว่าCPR อาจจะไม่ช่วยคนไข้เท่าไหร่เราควรจะต้องคุยกับครอบครัวและคนไข้อย่างทั่วท้วนแล้วก็ทำ advance care plan นะหรืออีกอันก็พิจารณาว่ามันได้ทำถึงที่สุดหรือยัง treatment เนี่ยมัน optimal หรือยังถ้า optimal มันหมายความไม่มีอะไรทำเพิ่มแล้วนะการที่จะทำ CPR ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะ so the next step the third step is that person is CPR is the something that the person would want? If yes, so we should if the patient they still want to do treatment, the patient sorry, if the patient has already have set their care plan already and they don't want to perform CPR, then do not attempt CPR.
But if that person still want to go on, then we need to do attempt CPR and also encourage ACP. So this is the 3-step approach to think about CPR. I think in the past when we talk with the families and they said that, okay, they want everything, even CPR, then we should inform them. We should consider this 3-step and inform them, is CPR going to be useful for the patient? Now, the factor that determine outcome of in-hospital cardiac arrest, it depends on the pre-existing health condition, the current illness, etiology of cardiac arrest, and whether treatment has already been started. So, despite the immediate availability of healthcare team to perform CPR, we found that survival is poor. Overall survival is around 20%. Half of them discharged to the facility instead of go to home. And CPR should be preserved for a few selected patients instead of being a default intervention นะเป็นแฟกเตอร์ที่จะช่วยให้เอาคำของคนไข้ที่หลัง cardiac arrest เนี่ยจะไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพของคนไข้และการที่เขามีorgan failure อยู่ก่อนหรืออะไรไหมนะ overall survival ของ CPR ในโรงพยาบาลนะประมาณ 20%และครึ่งหนึ่งของคนไข้ที่รอดจาก CPR เนี่ยมักจะติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะเพราะฉะนั้น CPR นี่ก็ควรจะพิจารณาอย่างทั่วถ้วนนะ Now there are cardiac patient who has an implantable cardioverter defibrillator. So in this case, we need to do discussion when do they want to deactivate ICD. So deactivation of ICD is not euthanasia and should bring into the discussion prior to the implantation. So reactivation and discussion before the start of the implant, the instrument, and also when they have progression of disease, when the patient has been referred to the palliative care team or the patient at the end of life นะมีคนไข้บางคนที่หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะเป็น ventricular fibrillation แล้วเขาต้องการเครื่องอันนี้ implantable ICD นะพอมัน detect ได้มันก็จะแบบช็อตหัวใจให้เรทกลับมาปกติเขาแนะนำว่าคนไข้กลุ่มนี้ก่อนที่จะใส่เครื่องนี้ควรจะต้องมีการคุยกันว่าเมื่อไหร่เราจะยุติการใช้อันนี้นะแล้วก็เมื่อไหร่ที่คนไข้มีโรคที่รักษาลำบากหรืออยู่ในระยะใกล้เสียชีวิตเราควรจะต้องยุติหรือ deactivate เครื่องนี้การ deactivate ไม่ได้ทำให้คนไข้ตายนะคนไข้บางคนอาจจะมี ventricular fibrillation แล้วก็ไม่มีอาการอะไรก็ได้นะแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องมีการคุยSo this is the paper to see the effect of advanced care planning on heart failure, a systematic review. They found that, okay, it's not prolonged survival, but the quality of life and the patient satisfaction at the end of life are much better. Now, I'm going to talk about shared decision-making in patients with advanced kidney disease, CKD, as we have learned from yesterday. We have found that mostly when CKD is in the third or fifth at the stage 3 to 5, usually they will need the nephrologist to evaluate. So we have found that this patient has a symptom burden, and most of the patients they overestimate their prognosis. And if we don't have the process of shared decision making or do an advanced care plan, the patient will go to when they go to the state that they need dialysis, they don't know that they have other options. They only know that, okay, need to do dialysis. They don't know that there are more options for them. So when they go to dialysis, they receive aggressive treatment, and at the end of life, they don't have palliative to coordinate care and help with symptom management. So most patients die in the death of this patient are not good. So it's important to estimate the prognosis of CKD. So if
the estimating prognosis is too good, maybe it will lead to inappropriate aggressive treatment. So it's very important to, inform the patient about the trajectory and communicate about the prognosis. And we could use the two surprising questions and also modify Kanofsky score screening to evaluate which patient need communication. One thing we should know about CKD is that now we know that conservative kidney management is also an option for elderly people who have multiple comorbid. But we should know that the trajectory of CKM, during the first few months, the patients are quite okay. But the last few months to 3 months before they die, they will have more symptoms. So this is, if as a health professional that we're going to do ACP with the CKD patient, we should know about this, about prognosis of this patient. Now, in shared decision making and in CKD, first they need to choose the mode of dialysis. So shared decision making should involve, to explore the patient's lifestyle. If they are more easygoing, more flexible, and they like to traveling, something like that, hemodialysis might not suit for them. So the shared decision making in the first stage when they need dialysis should involve, to guide the patient to choose which mode of hemodialysis that suit the patient's lifestyle. And also when the patient choose not to go dialysis, as we have learned yesterday that elderly people who have multiple comorbidities might not benefit from hemodialysis. So some of them will choose conservative kidney management. So when we inform about shared decision making, we could use the technique of what we call best case, worst case scenario. Like for hemodialysis, best case is that they may have less symptoms, but the quality of life, they have to go to the hospital 2-3 days a week. So it's quite not dependent on the hospital. And maybe best scenario, maybe they have more good symptom than not dialysis. But worst case scenario may be because they have a arterial disease. They might have a stroke or cardiac arrest as a result of the arterial disease. But for dialysis, not choose for dialysis, maybe they have more quality of life. They don't need to hook with the hospital, but their survival might be less than the people who dialyze, or maybe they have more complication. So this is, we could use what we call best case and worst case scenario to let them know what happened and which option that suit the patient lifestyle or what they want, choose suit their values. โอเคนะคะใน CKD เนี่ยการinform decision making นะคะมันมักจะเกิดขึ้นมันเป็นส่วนสำคัญถ้าคนไข้ไม่มีการทำได้รับการพูดคุยเรื่องพวกนี้มาก่อนคนไข้ก็จะไปตามทางนี้เขาไม่รู้ว่าเขามีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ล้างไตถ้าเขาอายุเยอะและมีโคมอร์บิดเยอะนะคะเขาก็เข้าใจเป็นว่าไตวายก็ต้องล้างไตนะพอการเข้าสู่การล้างไตมันก็จะเต็มไปด้วยการเข้าออกโรงพยาบาลเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็เข้าโรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยการรักษาที่รุกรานนะทีนี้ใน Shared Decision Making ของ CKD เนี่ยเริ่มต้นคือตอนที่เขาจะเข้าสู่ dialysis เราจะต้อง Share Decision Making ว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไงนะเขาเป็นคนที่เป็นแบบอิสระ ชอบท่องเที่ยวไม่ต้องการอะไรที่ต้องผูกติดกับโรงพยาบาลตลอดเวลานะถ้าไลฟ์สไตล์ของเขาอย่างนั้นการทำ hemodialysis ก็อาจจะไม่เหมาะกับเขานะก็เป็น informed decision making ในเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าสู่ dialysis หลังทำ dialysis นะบางทีเขาอาจจะต้องเลือกถ้าเขาแก่งอมนะเขามีโรคอะไรเยอะแยะก็ต้องเลือกว่าเขาจะล้างไตดีไหมหรือเขาไม่ล้างไตนะ
เป็นเทคนิคก็คือพูดถึง worst case กับ best case scenario นะ for shared decision making in an ACP in CKD, it is very important. And they said that the discussion about health state in which the patient would want to withhold or withdraw dialysis should be included in the patient's ACP. เพื่อนใน CKD เขาแนะนำนะคะว่าขณะที่เลือกเนี่ยทำ ACP ควรจะต้องมีอีกหนึ่งอันเข้าไปด้วยว่าแบบไหนที่เขาจะยุติการล้างไตนะเช่นสมมติว่าล้างไตอยู่แล้วเป็นสโตรกติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขายังจะล้างไตต่อไหมควรจะต้องมีอยู่ใน ACP ของคนไข้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วคนไข้ที่จะเข้าสู่การล้างไตควรจะต้องได้รับการ share decision making นะ Okay, I'm going to talk about the advanced care planning in the patient with stroke. So stroke is an acute condition. It's an emergency condition. And I would say that most of the patients who got stroke, they don't have ACP prior to the admission. So we need to balance between evidence-based medicine and the preference-based medicine. Evidence-based medicine is what is best treatment that best for the patient, and preference-based is what is suitable for the values of the patient. Now, in case that we are going to perform shared decision making and do an ACP, we need to elicit the patient preference. Who is the patient before their illness? What did he or she do for a living? What did he or she enjoy or dislike? And what ability are so critical that to him that he don't want? And has he ever been sick before? And how did he react to the sickness, to that severe illness? And if he or she was sitting there with us today, what would she want? What would she say that she wants? Now, so then we use this information to translate the preference of the patient. Because of our stroke patient, they don't have a decision capacity. The person who are going to decide it for them are the family. So we try to explore about the preference of the patient and translate the preference of the patient to the goal of care. So อันนี้นะคะก็คนไข้สโตรกเนี่ยส่วนใหญ่มาแบบแอคคิวพอมาถึงแล้วก็ไม่มีสติที่จะตัดสินใจนะเพราะเราพยายามค้นหาว่าคนคนนี้เป็นใครเขาชอบอะไรนะถ้าเขาจะต้องติดเตียงหรือเขาไม่มี capacity เลยเขาจะรับกับมันได้ไหมนะชีวิตเขาชอบอะไรยังไงหรือถ้าคนไข้คนนี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาจะบอกเราว่าเขาต้องการอะไรนะเราก็พยายามซักประวัติเราเนี่ยเพื่อที่จะเอามาวางเป้าหมายการดูแลนะคะตรงนี้นะคะก็ it's very important that you need to think about what we call effective forecasting. Mean that you think for the patient what they will what this patient want or not want, and what is the future quality of life determined for this patient. And also the ability to recalibrate and accommodate. So we need to know the patient characteristic. Is he a very resilient patient? And also we need to know about bias. In case that we could not decide for the stroke patient, maybe we need to have what we call time limited trial. Okay, let's see for about a period of time, and then we re-evaluate again. So อันนี้ก็เป็นอันที่เราพิจารณาในคนไข้สโตรกนะคะว่าคนไข้คนนี้ quality of life หลังการรักษาอย่างเนี้ยคนไข้คนนี้เขาจะยอมรับกับมันได้ไหมนะถ้าเสือเรายังตัดสินใจไม่ได้อีกวิธีการหนึ่งก็คือทิ้งช่วงเวลาไว้สักระยะหนึ่งแล้วมา evaluate แล้วคุยกันใหม่นะคะ The same we use the best case worst case scenario. So like, okay, the best case recovers. Maybe he would be able to talk
or interact, or but maybe he need and help with ADF. But in worst case scenario, he might not wake. He need life support for a long time. But the most likely for this case is it depends on the pathology of the stroke. So we also need to consider that maybe at the time, at the trial period, complication could happen and would make the outcome bad. And but important thing, whether they should what to do, the patient will be take care very well. The non-abandonment principle. So we would ask the family สไลด์หายนะคะไปดับ ก็อย่างนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงว่า best case ใน stroke นะ เรารู้ว่าโอ้มัน severe ขนาดไหน ที่ดีที่สุดนะ ที่ scenario ที่ดีที่สุดเขาอาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ตื่นขึ้นมา แต่เขาอาจจะตื่นขึ้นมาพอรับรู้ แต่เขาอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือ worst case คือเขาอาจจะนอนไม่ได้สติช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ไม่มีการรับรู้อะไรทั้งสิ้นนะ แต่หมอคิดว่าในคนไข้คนนี้ด้วยพยาธิสภาพเขาเป็นอย่างนี้ อันที่น่าจะเป็นที่สุดน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามพยาธิสภาพนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ให้เขาเห็นว่าดีที่สุดคือเป็นอย่างนี้เร็วที่สุดคือเป็นอย่างนี้นะเพื่อที่เขาจะเลือกว่าเขาจะไปต่ออันนี้หรือไม่ไปต่ออันนี้แต่ขณะเดียวกันต้อง reassure ว่าเขาจะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเนาะแล้วก็อาจจะให้เขาคิดแทนว่าถ้าคุณคิดว่าคนไข้หรือคนที่คุณรักคนเนี้ยเขาจะตอบคุณว่าเขาต้องการอะไรนะ I'm going to the last session is ACP in older people. So as I have mentioned that there's study that they interview the elderly people who attend the geriatric clinic. So the majority of the elderly with life-threatening illness, they wish for peaceful death and dignified passing. Most of the Thai senior survey on the survey, they state that they wish for the end of life. They want to know their truth, and they want to have joy in the decision making. And if 75% of the elderly state that they don't want life prolonging treatment if the likelihood of survival is low. อันนี้ก็เป็นเซอร์เวย์ที่เขาทำในสูงอายุนะเขาพบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เขาอยากรู้ความจริงก็ต้องการมีส่วนร่วมในการวางแผน 75% บอกว่าถ้าคุณหมอดูว่าไม่ดีนะเขาไม่ต้องการพยุงชีพนะฮะ So some factor that influence the healthcare planning as people get older. So some people have an illness experience like one elderly people who has been admitted in the ICU and has been intubated. Once they think that, okay, next time I don't want any intubation. I don't want to go into the ICU. So illness experience is a factor that influence for planning of the aged people. Also, social change, role change, like they're getting older. They don't have they are in the retirement state. They don't have children to look after. Their isolation. Sometimes they don't want to have life support. Also, changing of health status, financial status will influence their decision. And sometimes if they have a chance to care for others and they see suffering, sometimes they don't want to be in that state. And also if they don't have network of care, the elderly don't want to have invasive treatment. อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่มีส่วนกับการตัดสินใจของผู้สูงอายุนะคะเช่นเคยมีประสบการณ์มาก่อนเข้า ICU ถูกใส่ท่อนะหรือว่าอยู่ตัวคนเดียวโดดเดียวหรือเคยดูแลสามีที่ป่วยเป็นโรคนี้suffering มากอยู่ใน ICU เขาไม่ต้องการแบบนี้นะหรืออาจจะแบบว่าสถานะย่ำแย่เขาก็อาจจะไม่ต้องการการรักษาอะไรที่มากมายนะ
So decision regarding intervention, it depends on the comorbidities. If we are going to do any intervention, we will consider about the comorbidities, frailty of the patient, suffering symptom, and also they said that relationship with the healthcare team is also a factor. So issue to consider for elderly with advanced dementia, not only that we consider about CPR or life support treatment, we also need to make discussion about feeding tube. If they lost their swallowing function, do they want feeding tube? Or if they're in the, advanced stage, if they got pneumonia, do they want antibiotic? Or do they want to be transferred to the hospital? This is also addition for the not only just CPR and withdrawal life support for advanced dementia patient. Now, for chair decision making with the elderly, the difficulty is that the cultural context, because most of the elderly sometimes they don't has been informed about their prognosis, the level of educations of the patient, and sometimes the elderly have cognitive impairment, they have hearing loss. So this is make the decision making communication difficult. So how can we evaluate outcome of ACP? Or sometimes we use it as a KPI. So we could use the percent of patients who have ACP, like in our palliative care. How many percent of our patients have an ACP? Or in chronic disease, or in CKD, or in or in dialysis patient? And we could survey in the community what are the public awareness of ACP of our uh, people, and also the percent of preferences honor. So like, I want to die at home. How many percent has died at home? I don't want life support. How many of them has been put on endotracheal tube or CPR? So these are the outcome indicator of ACP. Okay, the end of my talk. Thank you very much.